Cak jɛ kä rɔadɛ kɛnɛ ley diaal. Jɛn cieŋä rɛy kakɛ lo̱c ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Kak yupɛ jɛ ca ka̱m ti ŋuan. Ti dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ tɛth kɛ. But ti kɛl mi di wä mi ŋo̱o̱dɛ mi te jɔɔk. Nɔmɔ cɛ luäŋ kɛ explain. Nɔmɔ cɛ luäŋ kɛ explain nɔ dee lar tuɔn nɔmɔ ni jɛn ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ nɔ. Kɛl nɔmɔ ci Kuoth guic ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ lot ɛn ɣöö dee Adam dee cieŋ kä rɔɔdɛ rɛy kakä. Kɛ ɣöö la ley a cakɛ kɛ rɛwdɛ. Cuɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba Adam moc kɛ cätdɛ. Mi cuɛ jɛ ka̱m ciek. Cɛ wä ki̱dɛ. Cɛ kua̱n cɔ̱ɔ̱cɔ̱ɔ̱nkä kɛ ri̱ŋ riäŋdɛ. Ba jɛ cɔl i̱ ciek. So dee kɔn wa liak te Kuoth kɛ ɣöö cɛ Nyajuɔk cɛ ka̱m Ga̱a̱c Tut walɛ.